Imaginez un duché fier, forgé par des siècles de légendes et de marins audacieux, qui refusent de disparaître malgré les ambitions d'un roi. En 1532, la Bretagne cesse d'être un duché indépendant pour devenir officiellement une partie du royaume de France. Mais ce n'est pas une simple fusion administrative. Derrière cette décision politique se cachent des siècles d'histoire, de langue, de coutumes et d'identité profondément ancrées. Comment un peuple peut-il préserver sa culture quand il est absorbé par un État plus vaste? Aujourd'hui, nous allons explorer comment la Bretagne a réussi à garder son âme, ses traditions et sa langue, tout en devenant française. Nous sommes au début du XVIe siècle. La Bretagne est un territoire unique au nord-ouest de la France, encerclé par l'Atlantique et la Manche, mais aussi par des seigneuries françaises et anglaises. Ses habitants se considèrent bretons avant tout. Ils parlent le breton ou le gallo, vivant selon des coutumes locales et entretiennent des liens familiaux et commerciaux chez Chota. La région est connue pour ses marins courageux, ses beaux festivals, ses contes et sa musique. C'est une terre de mystère et de traditions vivaces, mais aussi de tensions politiques. Le duché de Bretagne a longtemps résisté aux tentatives de contrôle par les rois de France. Les ducs successifs ont négocié mariages et alliances, parfois en s'inclinant, parfois en se rebellant. La clé de leur survie, un sens profond de l'identité, une culture à laquelle ils tenaient fermement, et un peuple prêt à défendre ses droits et sa langue. Nous rencontrons Anne de Bretagne, l'un des personnages les plus célèbres de cette période. Imaginez-la, jeune duchesse, consciente que son mariage pourrait sceller le destin de son duché. Son esprit est vif, sa volonté de protéger la Bretagne, inébranlable. Dans ses pensées, elle se demande « Si je dois épouser le roi de France, est-ce que mon duché survivra? Est-ce que nos coutumes, notre langue, notre musique, tout ce qui fait de nous des Bretons, pourra encore exister ?» C'est un dilemme qui n'est pas seulement politique, mais profondément humain. Chaque décision a un impact sur l'avenir d'une culture millénaire. Anne sait que la France est puissante et que le royaume a les moyens d'assimiler la Bretagne, mais elle refuse de laisser disparaître l'identité bretonne. Elle négocie des clauses spécifiques. La Bretagne conserve ses lois, son droit coutumier et ses privilèges fiscaux. C'est un premier pas vers une intégration qui ne nie pas complètement l'identité bretonne. Mais ce n'est pas seulement une affaire de politique et de négociation. C'est aussi une question de langue. Le breton et le gallo sont parlés partout, dans les villes et les campagnes. Les habitants de la région ne voient pas simplement le français comme une langue étrangère. C'est aussi un symbole de pouvoir et de domination. Beaucoup se sentent obligés d'apprendre le français pour les affaires ou pour le commerce avec le reste du royaume, mais à la maison, à l'église, dans les fêtes et dans les chants, le breton reste roi. Imaginez une scène. Dans un village côtier de Bretagne, des pêcheurs discutent de la marée et des vents. Ils parlent breton entre eux. Mais un messager royal arrive avec un décret en français. Le contraste est frappant. Le langage devient un champ de bataille invisible, un outil de résistance culturelle. Même face à l'administration française, le peuple breton s'accroche à ses mots, à ses expressions et à sa poésie. L'identité bretonne n'est pas seulement linguistique, elle est aussi visuelle et émotionnelle. Les costumes, les coiffes,
les danses, les instruments de musique, tout cela forme un code partagé que tout Breton reconnaît immédiatement. C'est ce qui différencie la Bretagne du reste du royaume, mais aussi ce qui nourrit un sentiment de fierté et de continuité. Même quand le roi de France impose ses lois, les Bretons continuent de célébrer leurs traditions locales. Les festivals annuels, les pardons religieux, les processions, autant de moments où l'âme bretonne se manifeste et refuse de disparaître. À cette époque, la Bretagne vit également un moment de tension sociale et économique. Les guerres de succession, les impôts et les alliances avec l'Angleterre ou la France, plaçant le duché dans une position fragile. Les habitants sentent que chaque décision royale pourrait changer leur vie, et beaucoup s'inquiètent de la perte de leur autonomie. L'inquiétude est palpable, mais elle alimente aussi la créativité et la résilience. Les artistes, les bardes et les écrivains continuent de raconter l'histoire de la Bretagne, souvent en utilisant des légendes qui rappellent la force et l'indépendance du duché. C'est ici que le spectateur peut comprendre un paradoxe. La Bretagne devient officiellement française en 1132, mais son identité ne disparaît pas. Les Bretons savent comment naviguer entre loyauté et autonomie. Ils acceptent certains aspects de la centralisation politique, mais refusent de céder leur culture. C'est un équilibre délicat, presque comme marcher sur un fil au-dessus de l'océan, chaque pas demandant prudence et détermination. Après 1132, la Bretagne devient officiellement une province française. Le traité qui scelle cette union est plus qu'un simple document. C'est un symbole de l'ambition du roi et un défi pour l'âme bretonne. La centralisation française exige uniformité et loyauté, mais la Bretagne n'est pas un territoire comme les autres. Chaque village, chaque port, chaque lande respire encore une identité distincte. Dans les villes comme Rennes ou Nantes, l'influence française commence à se faire sentir. Les administrations royales, les impôts et les juridictions françaises s'installent peu à peu. Mais dans les campagnes et les côtes, la vie continue selon les anciennes coutumes. Les paysans se lèvent tôt pour labourer, les pêcheurs affrontent l'Atlantique et les fêtes religieuses continuent de rythmer l'année. L'intégration politique ne signifie pas l'assimilation culturelle immédiate. Au contraire, elle provoque une tension permanente entre le pouvoir central et l'identité régionale. Imaginons une discussion dans une auberge à Saint-Malo. « Ils veulent que nous payions de nouveaux impôts », dit un vieux marin. « Et en français, pas question que je parle leur langue pour ce qu'ils me prennent. »« Peda maman, non, tu as raison, » répond sa femme. « Mais il faudra bien se plier, au moins un peu, sinon ils nous écrasent. » Tim. Oui, mais nos chansons et nos contes resteront bretons. Personne ne peut nous les enlever. Cette conversation illustre parfaitement la dualité de la Bretagne après 1132. Les Bretons savent qu'ils doivent composer avec le pouvoir français, mais ils trouvent des moyens de protéger leur identité. La langue devient un outil de résistance silencieuse. Le breton est parlé dans les foyers, dans les champs et dans les écoles religieuses. Le français est utilisé pour les affaires et la loi, mais jamais pour remplacer l'âme bretonne. Au même moment, l'administration française
impose des lois uniformes, mais elle doit souvent faire des compromis. Les coutumes locales, les droits seigneuriaux et même certaines taxes restent intactes. Les rois de France comprennent qu'une assimilation brutale provoquerait des révoltes et qu'il vaut mieux laisser une marge de manœuvre culturelle. Ainsi, la Bretagne devient un exemple de coexistence complexe, un territoire pleinement intégré politiquement, mais toujours distinct culturellement. La religion joue aussi un rôle crucial. Les Bretons sont profondément attachés à leur foi catholique, et les pratiques locales varient souvent d'un village à l'autre. Les pardons et processions, les pèlerinages vers les chapelles isolées, tout cela contribue à renforcer le sentiment d'unité culturelle. Même si les autorités françaises observent de près, elles ne peuvent empêcher les Bretons de célébrer leur héritage religieux et social. Mais la résistance culturelle ne se limite pas aux traditions visibles. La mémoire collective, les légendes et les chansons orales jouant un rôle central. Les bardes racontent l'histoire des ducs, des marins et des héros bretons, souvent en soulignant la fierté et la liberté du peuple. Ces récits deviennent des armes invisibles contre l'effacement culturel. Imaginez un enfant écoutant un conte sur le roi Conan ou la fée Mélusine. Il apprend la valeur de sa terre et de son identité, même sous un pouvoir centralisateur. À cette époque, la Bretagne commence aussi à attirer l'attention des intellectuels, des écrivains français. Certains voient dans cette province un territoire exotique et mystérieux, presque magique. Ils écrivent sur les paysages sauvages, les côtes escarpées et les forêts profondes. Mais pour les Bretons eux-mêmes, ces descriptions ne font que renforcer le sentiment d'appartenance à leur terre. Ils savent que leurs histoires, leur musique et leur langue ont ce qui définit leur identité, bien plus que les cartes ou les traités royaux. Le commerce joue un rôle parallèle. Les ports bretons comme Saint-Malo, Brest et Nantes deviennent des centres d'échange avec l'Angleterre, l'Espagne et les colonies lointaines. Cette ouverture économique permet aux Bretons de maintenir une certaine indépendance financière et culturelle. Même si le roi de France impose ses lois, le commerce transnational offre une marge de liberté qui protège indirectement leur culture. Pour mieux comprendre cette période, il faut aussi observer la réaction populaire. Les jeunes Bretons, les artisans et les paysans, malgré leur acceptation progressive des structures françaises, continuent de parler breton, de chanter en gallo et de perpétuer des savoir-faire locaux. Les costumes traditionnels et les coiffes continuent de différencier visuellement la Bretagne du reste du royaume. Même sous un gouvernement centralisé, ces signes extérieurs de l'identité bretonne ne disparaissent pas. Et pourtant, il y a des défis. L'administration française cherche à créer une identité nationale unifiée. Les écoles royales enseignent le français et certains documents officiels sont rédigés exclusivement dans cette langue. Les jeunes Bretons commencent à apprendre le français pour gravir les échelons sociaux et économiques. C'est un début de changement, mais il ne signe pas la fin de l'identité bretonne. Au contraire, cela crée une génération capable de naviguer entre deux mondes, l'univers breton de la famille et des traditions, et l'univers français du pouvoir et du commerce. Cette dualité est centrale pour comprendre la Bretagne post-1532. Les Bretons n'acceptent pas la fusion passive.
Ils adaptent leur culture pour survivre. L'histoire de cette période est celle d'une négociation constante entre identité et intégration. Chaque chanson, chaque conte, chaque coutume préservée est une victoire silencieuse. Nous commençons à percevoir un paradoxe fascinant. La Bretagne est politiquement française, mais culturellement rebelle. Le duché disparaît sur le papier, mais pas dans l'esprit du peuple. Cette tension entre intégration et préservation va définir la Bretagne pour les siècles à venir et façonner sa relation complexe avec l'État français. Malgré les compromis et la coexistence pacifique apparente, la Bretagne n'est jamais complètement tranquille. Les tensions entre le pouvoir central et les Bretons persistent, parfois sous la forme de révoltes, parfois plus subtilement, à travers la culture et la langue. Chaque génération doit naviguer entre l'autorité française et le désir de préserver l'identité bretonne. Au cœur de cette lutte se trouvent les petites communautés rurales, où la vie quotidienne est encore largement indépendante des décisions royales. Dans les maisons en pierre et les chaumières, les familles parlent breton, chantent des chansons locales et racontent des histoires anciennes. Les jeunes grandissent en entendant parler d'anciens ducs, de marins intrépides et de guerriers légendaires. Ces récits deviennent des marques de fierté et un rappel constant. Être breton n'est pas seulement une question de territoire, c'est une question de cœur et d'esprit. Imaginons une scène à Vannes, dans une taverne animée. Ils veulent que nous utilisions le français pour écrire nos contrats de pêche, se plaint un vieux marin. Et alors, rétorque son voisin, nos chansons, nos festouneaux, personne ne peut nous les enlever. C'est vrai, mais le roi ne plaisante pas. Il veut nous intégrer complètement. L'intégration n'est pas la même chose que l'assimilation. Nous pouvons apprendre le français et rester bretons. Il faut juste être malin. Cette conversation révèle un point essentiel. Les Bretons ne voient pas le français comme une menace irrémédiable. Ils reconnaissent que le pouvoir central, mais ils choisissent comment s'y adapter, protégeant leur langue, leur musique et leur patrimoine. C'est un équilibre délicat qui demande prudence, intelligence et fierté. Les mariages entre familles bretonnes et françaises deviennent un autre outil stratégique. Certaines familles acceptent de marier leurs enfants à des nobles français, non pas pour abandonner leur identité, mais pour créer des ponts politiques et économiques. Ces alliances permettent à la Bretagne de gagner en influence tout en préservant sa culture. Chaque union est réfléchie, chaque choix calculé. La Bretagne apprend à survivre dans un monde où le pouvoir se centralise, mais où l'esprit local peut encore triompher. L'éducation devient un terrain de bataille culturelle subtile. Les écoles religieuses enseignent souvent en français, mais elles incorporent des éléments bretons dans les chants, les prières et la littérature. Les jeunes Bretons apprennent à jongler entre deux mondes, le monde officiel du roi et le monde intime de leur communauté. Cette dualité forge une identité hybride mais résiliente, capable de naviguer dans la France centralisée tout en restant profondément bretonne. Mais ce n'est pas toujours facile. Les réformes administratives imposées par le roi peuvent être lourdes. Les impôts augmentent. Certaines pratiques locales sont réglementées et les villages ressentent la pression de l'intégration. Pourtant,
Chaque défi renforce la détermination des Bretons. Les festouneaux, les pardons et les danses traditionnelles deviennent des actes de résistance silencieuse. Chaque chanson chantée en breton, chaque costume porté, chaque conte transmis est une affirmation. Nous sommes bretons et nous resterons bretons. Au même moment, les villes portuaires continuent de prospérer grâce au commerce maritime. Saint-Malo, Brest et Nantes deviennent des centres névralgiques de l'économie atlantique, connectant la Bretagne à l'Angleterre, à l'Espagne et même aux colonies lointaines. Cette ouverture économique offre un avantage crucial. Les Bretons conservent une certaine indépendance financière qui soutient leur identité culturelle. Ils peuvent commercer, négocier et voyager, tout en maintenant leurs coutumes et leur langue. Un exemple frappant de cette dualité se trouve dans la littérature bretonne de l'époque. Les écrivains et poètes locaux continuent de produire des œuvres en breton et en gallo, racontant l'histoire et les légendes de la région. Ces textes deviennent des archives culturelles, conservant un savoir collectif que même l'administration royale ne peut contrôler entièrement. Chaque page, écrite en breton, est une victoire silencieuse, un acte de préservation culturelle. Cependant, malgré toutes ces stratégies, la pression de l'intégration est réelle. Le français devient progressivement la langue des affaires, de la loi et de l'administration. Les jeunes générations doivent maîtriser le français pour réussir socialement et économiquement. Ici se pose un dilemme crucial. Comment préserver l'identité tout en s'adaptant à un État centralisateur? La Bretagne offre une réponse fascinante. Elle enseigne à ses habitants à être flexibles sans renoncer à leurs racines. L'un des moments clés de cette période survient lorsqu'un édit royal exige l'uniformisation de certaines pratiques légales. Les Bretons, attachés à leurs droits coutumiers, ressentent cette décision comme une menace directe. Mais au lieu de se révolter ouvertement, ils trouvent des moyens de contourner la loi, de préserver leurs coutumes locales et de maintenir leurs privilèges. Cette capacité à naviguer entre respect de l'autorité et préservation de la culture est ce qui distingue la Bretagne des autres provinces françaises. On peut presque ressentir l'émotion dans les villages, un mélange de fierté, de défi et de vigilance. Chaque habitant sait que l'intégration politique est inévitable, mais il refuse de laisser sa culture disparaître. Les fêtes locales deviennent des moments de célébration de l'identité bretonne, des moments où la communauté affirme son existence face au pouvoir central. C'est une résistance quotidienne, silencieuse, mais puissante. Cette période montre également l'importance de la mémoire collective. Les légendes, chansons et histoires orales deviennent des outils de transmission culturelle. Même lorsque le breton ou le gallo n'est pas écrit, il survit dans les voix des anciens. Les jeunes apprennent à reconnaître leur patrimoine et à le valoriser. La culture bretonne devient ainsi une force vivante, capable de résister aux pressions extérieures. Enfin, cette résistance culturelle est nourrie par la géographie. Les côtes escarpées, les forêts denses et les campagnes isolées de Bretagne offrent un refuge naturel où les traditions peuvent survivre. Ces paysages deviennent des symboles d'une identité indomptable, rappelant constamment aux habitants
qu'ils appartiennent à une terre unique, distincte du reste du royaume. Au fil des décennies, la Bretagne prouve qu'elle peut s'intégrer politiquement, sans se fondre complètement dans le royaume. La fusion de 1132 n'a pas effacé l'âme bretonne. Au contraire, elle a renforcé le sens de l'identité. Les générations suivantes apprennent à naviguer entre deux mondes. Le monde centralisé de la France et le monde local, riche en traditions. La langue, toujours au cœur de cette identité, continue de jouer un rôle majeur. Même si le français devient incontournable pour les affaires et l'administration, le breton et le gallo survivent dans la vie quotidienne. Dans les villages, les chants populaires sont transmis de génération en génération. Chaque mot prononcé en breton devient un acte de résistance douce, mais déterminée. Les écoles religieuses, parfois contraintes d'enseigner en français, intègrent des éléments de la culture bretonne dans leurs leçons et leurs prières. L'identité survit dans les voix des enfants, qui grandissent en apprenant à jongler entre deux langues, deux cultures, deux mondes. L'art et la culture jouent également un rôle essentiel. Les danseuses traditionnelles, les festouneaux, les costumes et les coiffes continuent de distinguer visuellement la Bretagne. Ces manifestations publiques ne sont pas seulement des divertissements. Elles sont des affirmations quotidiennes de l'existence d'un peuple fier et distinct. Même les marins et les commerçants, engagés dans des routes internationales, ramènent chez eux des récits et des pratiques qui enrichissent la culture locale, sans jamais la remplacer. Un moment clé de cette période est l'émergence d'une conscience historique. Les Bretons commencent à écrire et à documenter leur histoire. Des chroniques locales aux récits de familles nobles, en passant par les légendes populaires. Cette mémoire collective devient un outil puissant pour protéger la culture. Chaque conte, chaque chronique est un rappel que la Bretagne possède un passé unique et une identité qui ne dépend pas de la reconnaissance du roi. L'un des aspects les plus fascinants de cette époque est la manière dont les Bretons ont appris à transformer la pression politique en force culturelle. Les contraintes imposées par l'État français ont conduit à une créativité étonnante. Les fêtes religieuses, les traditions culinaires, la musique et les arts visuels deviennent des moyens de préserver l'âme bretonne tout en naviguant dans un monde centralisé. La Bretagne devient ainsi un exemple remarquable de résilience culturelle, un modèle pour toutes les régions qui cherchent à conserver leur identité face à un pouvoir centralisateur. La tension entre assimilation et préservation culmine dans les grandes villes portuaires. À Nantes, Saint-Malo ou Brest, l'influence française est omniprésente dans l'architecture, l'administration et le commerce. Mais même ici, dans ces centres animés par les échanges internationaux, la culture bretonne persiste. Les marins chantent en breton sur les quais, les marchés offrent des produits locaux et les habitants continuent de transmettre des coutumes ancestrales. L'identité bretonne n'est pas confinée au village. Elle survit et s'exprime dans les lieux les plus exposés aux influences extérieures. Il y a un parallèle fascinant entre cette époque et aujourd'hui. La Bretagne d'alors montre comment un peuple peut intégrer un État plus vaste sans perdre son âme. L'histoire de la région rappelle que la culture, la langue et l'identité ne disparaissent pas simplement.
parce qu'un traité ou un décret le décide. Elles survivent grâce à la mémoire, à la transmission et à la volonté de chaque génération de préserver ce qui fait d'elles un peuple unique. En réfléchissant à cette période, on peut presque entendre les voix des habitants. Nous sommes désormais français sur les papiers, mais bretons dans le cœur. Nos lois, nos coutumes et nos chants ne disparaîtront pas, peu importe ce que le roi décide. Ces mots, bien que simples, résument toute la complexité de la Bretagne post-1532. La fusion politique n'a pas effacé la richesse culturelle. Elle l'a transformée, renforcée et rendue plus visible. Chaque fête, chaque chanson, chaque conte devient une victoire silencieuse de l'identité sur la centralisation. La Bretagne nous offre également une leçon sur la flexibilité et la résilience. Les Bretons ont compris que l'identité n'est pas statique. Elle peut s'adapter, évoluer et coexister avec d'autres influences, sans perdre son essence. Ils ont appris à être français et bretons à la fois, à jongler entre deux mondes et à préserver ce qui fait leur unicité. Cette capacité à naviguer dans des réalités complexes est ce qui rend l'histoire de la Bretagne si fascinante et instructive. À la fin, nous comprenons que l'incorporation dans la France n'a pas été un effacement, mais une transformation. La Bretagne est devenue un département français, mais elle a conservé sa langue, ses traditions et son esprit indomptable. L'identité bretonne survit dans les villages, dans les villes, dans la musique, les contes et les costumes. Elle survit dans le cœur de ceux qui savent que leur culture est précieuse et digne d'être protégée. En conclusion, l'histoire de la Bretagne, après 1532, est celle d'un équilibre subtil entre intégration et préservation. C'est un récit de fierté, de résistance culturelle et de résilience face à la centralisation politique. Elle nous rappelle que l'identité n'est pas seulement une question de territoire ou de loi, c'est une question de mémoire, de langue, de coutume et de courage. La Bretagne nous montre que même face à l'uniformisation, un peuple peut rester fidèle à lui-même et que l'âme d'une culture peut survivre au fil des siècles, intacte et vibrante. Alors que nous réfléchissons à cette histoire, il est fascinant de voir combien les Bretons ont su naviguer entre deux mondes, garder leur langue, leurs coutumes et leur esprit vivant. Et aujourd'hui encore, chaque fest-noz, chaque chanson, chaque conte est un rappel que la Bretagne n'a jamais abandonné son identité. Abonnez-vous pour découvrir plus d'histoires où culture et identité résistent à l'histoire.